Bii. Dili maoy-maoy ha. Oh, very good. Dili maoy-maoy para nakadudo ha. Pag magmaoy ka, suko mama ha. Sabot. Nak-nak. Dili magmaoy-maoy ha. Nak-nak. Dili ka padudoon ni mama, magmaoy-maoy ka. Ha? Ito man na. Ha? Dili ka maoy-maoy ha. Very good man na si Bibi Marda na mo oy, no? Kasabot gud ikaw no. Dili magpamoy-maoy kay gabi na. Naawak-wak. Ha? Na? Kasabot? Nak-nak. Oh. Unsa man na good? Unsa man na? Unsa man na? Oh. Unsa man na di ay nga pungahan na ka? Busog kayo ka? Na? Hindi sa ta magdudo ha, kay busog pa man ka kaayo no. Ha? Hindi sa ta magdudo ha. Kay busog pa kaayo ha. Nak-nak. Busog kayo amo Bibi Mardan oy. Wala pa nagmaoy kay busog pa kaayo oy. Kinsa na? Kinsa di ay na? Ha. Oh. Ana oy gaham o. Ana. Gila gaham babi. Ikaw rabi? Ha? Ata man na makapakapa man. Ha? Ano magkapakapa man na si Mardan oh? Pakapa si Mardan. Hello, hello. Hello. Tugnaw kayo. Ulan-ulan dito sa amo. Sa mga problema. Ha? Tugnaw.